Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màkó lèga 5 tot 1 ciq kèní 20 ciq hø. Wemèpvng angmaq nø tìnúng kupà Gerase rvgaq svng tuq ràí. Kùngshí kèní Yesu léshì daqì weò màmvng svng zv́ngshì we vsvng tiq gǿ nø lóngdø̀ng dvgv̀m dvng kèní di ráì nø Yesu svng vhø̀m maq nà. Ang v́lrà nø lóngdø̀ng dvgv̀m dvng í nø shv̀m mvngbøngí ang svng kagǿ í gø dǿn mvdv́ngò. Ang svng nø ku nvng shv̀m mvngbøngí meme kvt dùngò nìgø mvngbøngrì pèrvt nò nø ku gø jvpmòe. Ang svng dúngdv́ngò vsvng kagǿ gø màvl. Ang nø vyv́ng yaqdø̀ng kadvgvp gø mvrìng yv́ng nvng dvgv̀m rvgaq taq vwúshì nø vkì sórí lóngràí ang wà tuqshìe. Vrúm kèní Yesu svng angí yv́ng bǿà kvt kulàng ráì nø pv̀nciq tuqshì sórí ang svng noqò nø shaqmèí vkì sórí. Vhv́ng vtv̄ng gvray angcè pè Yesuè, nà nø ngà nvng pàcìnglv́m v̄le ma? Ngà svng màdvkilv́m gvray bø̀ng taqkèní dègv́mshì wvng nø røtshø̀nge a lòe. Ang wedø røtshì we nø Yesuí màmvng svng nà yapè kèní èlúshì wa nø vl bǿà rvt íe.